Shalom, salam sadis, salam cuan. Ketemu lagi di hari Jumat hari ini ya, cepet ya waktu ya, udah Jumat ya. Ketemu lagi dengan channel sayur bening. Ternyata market agak merah, minus sedikit ya. Tadi minus 5%, ini sekarang 4% sekian lah ya. Market cap di 18, something. BTC dominance masih menguat di 41,2. Bitcoin ini di 41.400 ya, minus 4,73%. Ethereum yang agak-agak ini ya, Ethereum 2, ini market agak hati-hati juga. Tanggal 2 kemarin rupanya Justin Sun udah mulai lepas barang dia ya, rupanya Ethereum-nya udah dia lepas di Binance itu, totalnya 55 juta juga tuh Ethereum. Mereka udah tahu kayaknya market sesuatu mulai lepas barang juga mereka, si Justin Sun ya. Diam-diam mereka lepas barang. Jadi market agak ini tadi udah banyak komen tanya, ada yang udah TP ya, good luck, tunggu lihat ini posisi begini, ini di 41 sekian ini masih ada juga potensi kalau misalnya dia mau turun bisa aja ke 38 something itu ya, atau dia juga naik ya, dorong balik ke atas, sementara mungkin di 43, 44 ya, kita nggak tahu. Soalnya kalau dia dorong ke atas banyak, kalau secara technical analysis ya harusnya dorong ke 46 kan, tapi kondisi market gitu ribet gitu ya. Jadi semalam habis uncle, kalau gua manggilnya uncle, kalau anak muda manggilnya kakek, Jerome Powell ya. Jerome Powell habis speech ya kan, langsung market juga merah ya kan, karena padahal masih testimoni semalam, sebenarnya istilah testimoni, dengar pendapat testimoni dia ya, dengan istilah dengan orang senat, dengan kongres ya. Jadi dia masih tetap ini ya, kalau lihat dia punya testimoni semalam ya, memang dia masih tetap hawkish gitu ya, yang dimana secara ininya gambarannya kayaknya akan dinaikkan 0,25 base poinnya interest rate gitu ya, itu yang udah ini. Nah cuma ya dia juga inilah, dia juga ngomong rencana-rencana awal sebenarnya apa yang mau dilakukan di bulan 3 ini banyak juga perubahan, karena yang tidak disangkakan terjadi invasi Rusia di Ukraina itu sangat ini memicu inflasi yang tinggi lagi ya. Jadi tetap kalau semalam bahasanya itu ya bahasa hawkish juga sih sebenarnya ini gitu. Cuma kejelasannya ini, ketegasannya gitu ya, belum ini, masih istilahnya begini begitu aja ya, cari ini. Tapi ya memang dia hawkish masih ada, dia bilang tetap di posisi pertama, dia tetap ini menurut schedule akan mereka lakukan menaikkan suku bunga ya kan. Jadi kita lihatlah, karena kondisi begitu juga ada ditanya soal kripto ya, itu mau regulasi juga ya. Sedikit dia ini bahas soal regulasi kripto juga nanti, tapi ya bukan bagian dia sih. Kalau regulasi kembali ke SEC juga nanti, gimana mereka mau ini, karena Rusia juga dibilang transaksi pakai cryptocurrency ya. Jadi kondisi begitu itu kalau saya sih lebih aman saya pegang bear. Makanya tadi banyak tanya, kalau udah lepas enggak sih,
Saya malah ini kalau nendang ke atas ya masih mau akumulasi gitu ya, karena kondisi ekonomi yang kondisi sekarang ini ya, ini tiba-tiba aja istilahnya akan meledak. Jadi yang saat begini kalau kamu suruh saya pegang long, saya takut gitu. Saya lebih enak tidur pegang down gitu, pegang short atau pegang bear ya. Karena kalau kita lihat berita semua kalau soal krisis ekonomi ini, belum lagi tadi saya baru bilang juga bulan 3 ini Rusia utangnya ada yang jatuh tempo juga tuh. Jadi bisa-bisa default ini, ya. Default gimana, ya kan? Belum lagi Eropa, ya kan? Juga energi ini terpicu dengan harga minyak yang tinggi, seluruh dunia kena ini, inflasinya nggak bisa di stop nih. Jadi belum lagi bank-bank sentral banyak nanti kasus debt krisis, utang yang nunggak gitu ya. Ini sangat complicated, yang krisisnya yang nggak pernah saya rasa ini bukan kredit seperti ini loh ya. Kalau yang pernah ngalami 98 pun ya, mungkin gua rasa ini kalau meledak lebih dari 98 ini ya. Ini Great Depression. Ini dia seperti sebelum-sebelumnya, udah berapa bulan saya bilang kondisi gitu, apalagi ekonomi Amerika, Federal Reserve ini banyak hal sulit mereka ngambil keputusan yang buah si malakama, begini salah, begitu salah, tapi tetap keputusan apa harus ada yang dia korbankan gitu, ya. Entah dia naikkan interest rate, udah pasti akan resesi pasti. Begitu dia naikkan interest rate itu resesi akan terjadi gitu ya. Yang udah jelas dia, gua rasa akan taper, dia nggak berapa ungkit, gua rasa dia lebih bilang balance sheet pasti quantitative easing juga ini ya. Jadi makanya hati-hati market ini kalau udah dia ketatkan quantitative easing itu secara ini disedot balik semua. Dia selama ini dia kan ngalirin dana, itu semua ditarik balik, disedot balik gitu. Ya. Nah, itu biasanya gitu juga buat market merah gitu nanti. Jadi banyak hal yang kalau kita lihat kondisi begitu tuh ya enaknya itu ya udah saya tetap pegang hold aja terus dia punya ini. Kalau bandar nanti misalnya dia mau short squeeze, dia naikkan ke atas, kita nggak tahu lah. Ini belakangan ini yang main naik turun itu kan bandar gitu, bukan apa retail investor. Jangankan ini institusi ya, retail investor aja belum masuk parkir, semua banyak parkir duitnya di samping. Semua juga masih banyak yang nunggu ini dam gitu ya. Jadi ya lihatlah, kalau ada yang tanya, kau udah TP? Enggak, saya nggak TP, saya justru nunggu, saya ada targetnya kok. Ya, jadi saya masih nunggu, saya biarkan kalau dia nanti misalnya bandar mau kasih hijau, dia mau short squeeze dan nendang ke atas, ya udah saya nambah lagi muatan di bear, di short gitu ya. Sambil lihat aja, sambil nunggu santai. Jadi nggak kondisi gitu nggak bisa paksa, cuma lihat dia kalau nendang ke atas, saya nambah akumulasi, nunggu dia nanti kapan terjadi, bulan-bulan ini tunggu dia bantingan, baru kalau bantingan udah kita lihat cukup dalam, ya baru ambil bawah lagi gitu aja sih, nggak terlalu ini. Nah, terus sedikit saya mau ngomong, kemarin saya dapat kabar ada katanya yang channel lain atau ada grup Telegram yang nyebar-nyebar kayaknya Om Rio mau pam ini baby doge. Nggak begitu loh skenario-nya. Terus ada yang bilang mau dibuat jadi $1. Jangan loh, kalian tolong cuan-cuan army sebarkan kalau ada berita gitu. Kalian harus langsung handle, nggak ada berita gitu. Jangan nanti orang FOMO kena jebakan gitu ya.
nggak mungkin ini kita jelaskan buat iseng-iseng aja. Juga saya minta cuan-cuan Army kalau ada yang ikut grup atau apa, ada lihat video saya yang diedit-edit, dipotong-potong, kalian tolong kasih tahu saya gitu ya. Jadi supaya nggak disalahgunakan dengan orang atau nanti ada yang kejebak ini itu, karena kita jelas di sini itu kan awalnya iseng dan kapan mau lakukan juga belum tentu juga. Saya udah bilang, padahal udah jelas sekali jangan serok, tunggu koreksi. Terus ada yang udah buru-buru serok lagi, gue pusing loh, gue mau pakai bahasa apa sih baru ngerti mereka gitu ya. Nanti kalau sangkut udah salah saya. Ya kan, kalau misal kena bantingan karena dia nggak ini, kita udah bilang koreksi baru serok. Dia lagi ini di atas dia serok, nanti pas ada dam, udah sangkut lagi, teriak lagi. Padahal saya pusing loh kadang ketemu yang gitu. Ya, jadi udah diingetin, kita santai ini juga nanti kapan saya belum tahu, saya juga nunggu momen. Misalnya kalau si Elon udah mulai nge-tweet lagi, dia bilang saatnya mau launching proyeknya ini, dogenya kemas, baru di situ kita sekali nebeng masuk gitu ya kan begitu strateginya. Itu pun berhasil atau nggak ada yang tahu, namanya kita ini iseng-iseng berhadiah. Jadi buat teman-teman siapapun yang ada grup-grup tele, kalau kalian lihat ada yang mereka sebarkan gitu, mau dipom-pom ke $1, jangan, harus langsung kalian bantah, tolong harus di counter ya, supaya jangan ada yang nggak ngerti kejebak atau yang FOMO gitu ya, tolong ya. Atau misalnya ada yang ngedit video saya, dipotong, diambil apa, kalian langsung ini gitu ya. Oke, itu yang saya minta tolong sama kalian cuan-cuan Army, supaya kita tetap di posisi netral, jangan sampai ada yang manfaatkan video saya untuk hal-hal yang negatif gitu, untuk sepihak cuan mereka gitu ya. Dan juga supaya jangan ada yang kejebak kemakan gitu ya. Karena semua tahu saya cuma YouTube, saya tidak ada yang mau dikontak, siapa mau minta grup selalu saya tolak, tidak perlu ya. Cukup kalian mau dapat apa, pelajari di YouTube, dan udah saya kasih rekomen channel-channel lain yang sangat mengedukasi, sangat bisa membantu kalian. Kan udah berkali-kali gitu saya berikan ya kan. Untuk fundamental, ada kenal kripto, ada Republik Rupiah, ada Angga Dinata. Untuk TA, technical analysis juga termasuk lumayan bahas fundamentalnya. Anak muda yang sangat ini smart ya kan, Kevin Sailey ya, itu TA-nya ya kan. Juga kalau yang lain kalian mau lihat sisi Kendrick Kalim juga boleh saya lihat gitu ya. Siapa kalian cari sendirilah, atau luar-luar yang kalian cocok. Kadang yang gitu kan cocok nggak cocok juga gitu ya. Nah, terserah kalian gitu. Intinya apa yang bagus, positif kalian ambil, yang negatif ya disampingkan, jangan diambil. Itu aja sih ya. Itu aja video hari ini saya minta. Jadi saya nunggu gini, andai ini belum tahu nih dia semenjak nanti kita lihat pas market Eropa buka gimana, ada bantingan atau enggak, terus market Amrik buka gimana, kita lihat juga ya malam ini ya. Tapi andai kata ini dia sekarang misalnya 44, ini kan 41.400, 41.300 gitu. Andai kata nanti malam dia gerak, dia udah mulai naik ke 42 ya. Buat yang gatel-gatel gitu, ini sekedar ini aja, mau apa cari sedikit sampingan ya mungkin boleh pasang misalnya yang cepet rebound lagi gitu ya, yang cepet nendang misalnya Cardano boleh, Cardano up atau Phantom up gitu ya, yang cepet nendang, atau Luna ya kan, atau si AVAX gitu ya, yang ini. Tapi kalian lihat, tapi andai kata ke bawah ya, lihat apakah dia sampai di 38 sekian lah, 38 400 500 gitu. Kita lihat lah ya. Jadi market kondisi gitu nggak bisa dipaksakan, jangan paksa gitu.
Tapi harus santai, tunggu momen, agak yakin, nah baru kita masuk gitu dikit ya kan. Selalu saya ingatkan kondisi begitu, jangan all in, selalu pakai strategi DCA, dollar cost averaging, cicil gitu ya. Supaya kalau salah perhitungan, kita masih ada dana untuk membalance-nya gitu. Ya. Oke, paham ya? Sampai di sini aja video hari ini. Itu yang bisa saya sampaikan. God bless you all. Salam Shario dari Tokyo. Be blessed, be blessed, be blessed. Immanuel, haleluya.